Рінате Леонідовичу, ви заявили, що компанія СКМ виплатить авансом 1 мільярд гривень податків. І з чим пов'язане це рішення? Це безпрецедентне за розміром рішення, я так розумію, для України, українського бізнесу. Ну, потому что Украина в опасности, и в этой ситуации наша главная задача, да, объединить усилия всех. Наша главная цель все-таки защитить наш суверенитет, защитить нашу целостность, защитить нашу независимость, а главное защитить наших людей. Чтобы ни в коем случае не оставить в такой сложной ситуации один на один людей с бедой. Я уже сказал, что компания СКМ продолжает инвестировать в Украину. А это значит, верит в Украину, любит Украину. И речь идет о миллиардах долларов. Это миллиарды долларов в этом году. Это инвестиции будут направлены на наш экономический рост, на наши новые рабочие места. И от этого выиграют все. Прежде всего, Украина и каждый украинец. И когда вы говорите, почему мы помогаем правительству, но мне кажется, каждый из нас должен сделать все, что в его силах. И каждый из нас должен заниматься своим делом. В этой ситуации я уже сказал, что мы будем помогать правительству. В данной ситуации мы заплатили 1 миллиард гривен налогов наперед. То есть мы готовы помогать правительству. Мы готовы помогать городам нашего присутствия. То есть там, где расположены наши предприятия. А самое главное, людей в беде мы не оставим. Ми допомагали, допомагаємо і завжди будемо допомагати людям. Безумовно, це позиція відповідального бізнесу. Чи готові долучитися до цієї ініціативи представники іншого бізнесу? Я убежден. Чому? Тому що ми всі любимо Україну. Ми всі віримо в Україну. І кожен із нас має зробити сьогодні все, що від нього залежить. Я убежден, що з цієї ситуації Україна і українці, ми вийдемо сильніше. У зв'язку з цією ситуацією з панічними настроями в суспільстві, з тим, що розганяли західні ЗМІ про вторгнення, можливе, Росії, насправді ми ще відчуємо удар по економіці України. Чи готові підприємства, ваші підприємства, вистояти і витримати цей удар? Я говорю, що складності – це можливості. Я хочу сказати, що з цієї ситуації наші підприємства вийдуть сильніше. Руки ми не опустимо. Предприятия будут работать, мы будем инвестировать в украинские предприятия, в украинскую экономику, а значит, будет у людей достойная работа, у людей будет достойная зарплата и достойная жизнь. Я убежден, что эти вызовы мы достойно должны встретить, преодолеть все сложности и препятствия и выйти сильнее. Ви сказали, що 8 років ви не були у рідному Донецьку, як, власне, я, як і десятки тисяч людей. І ваша мрія – повернутися і побачити Донбас-арену. От що дає вам сили вірити, що це здійсниться? Ну, я вже сказав, що це мечта. Но я сказал в 2014 году, я и сейчас хочу сказать, счастливый Донецк, счастливый Донбасс может быть только в единой Украине. Все, если он не будет в единой Украине, я хочу, к сожалению, сказать, это будет несчастный Донбасс. Если вы посмотрите уровень жизни на сегодняшний день в Донецке и в Мариуполе, он отличается. Раньше люди из Донецка не хотели переезжать в Киев. Более того, люди, которые выехали из Донецка в Киев, ну, они считали, что Донецк красивее, Донецк лучше, он им больше нравился. И я убежден, что если сегодня провести такую социологию у людей, а готовы ли вы вернуться в Донецк? Они скажут, в тот Донецк до 2014 года готовы, а в этот Донецк, наверное, вряд ли. Поэтому я убежден, что счастливый Донецк, счастливый Донбасс может быть только в единой Украине. І для всіх українців, от градус напруження в суспільстві, він не спадає, а тільки підвищується. Ваш рецепт, як заспокоїтись, як зберігати спокій сьогодні? Нам допомагає весь світ. Україна не одна. Ми повинні поблагодарити всіх міжнародних партнерів і сказати огромне-огромне спасибо за те, що вони переживають за Україну. Все роблять для того, щоб біди у нас не було, щоб складності оказались позаді, і з цієї ситуації ми повинні вийти сильніше. Ми повинні
верить в Украину, любить Украину и надеяться на то, что все будет хорошо. И каждый из нас должен делать свою работу качественно. Мы все на это сподіваємось. Дуже дякую вам за Спасибо интервью. Вам. Дякую. Спасибо.